Nos tin señora Kathleen Gettelsen di Djis un Pensamento. Anto di kombersá ku nos algu masha interesante mes ku ami abo por ta parti di dje. Felis meinta, bon siman i felis komienso di luna di febrüari. Felis meinta Carlton, pa bo tambe i felis meinta pa boso televidentenan. Djis un Pensamento, konta nos di e konsepto aki for su inisio. Bo e E konsepto ta ku nos tur, manera bo a bisa korektamente, ma bo sa ku nos tur tin pensamentu, tur tipo di pensamentu, nan por ta bon, nan por ta malu, un ta importá, nos tur tin pensamentu. Anto ami, den mi sentido, ami gusta skibi poema. Anto di e manera ei ta pensamentu bo ta hinka den bo poesia ku bo ta skibi. Anto mi ta skibi poema, mi tin kada bes diferente pensamentu, un tópiko, mi ta elaborá riba dje, osea diferente pensamentu asina ku mi ta skibi. Anto a base di esei pues, E konsepto di bo sa djis un pensamentu, anto dentro di bo sa dikon bo hinka e djis dilanti? Bo sta yama e pensamentu so, bo ta bisa no, pasobra ta kada un pensamentu por hasi diferensia. Kaminda ta djis un pensamentu por trese algu masha grandi dilanti, anto ta bisa mi tin e djis un pensamentu dilanti dje. Mi a mira tambe ku e tin mas ku kisas un aña, tin dies aña si mi no ta ekiboká, no? Si, si, dies aña nos ta ei kaba online. Nos a kuminsá dies aña pasá. Ya, e kos a kuminsá mashá gustá espontaneo, no? Nos a saka un Djis un pensamentu tambe? Sí, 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 sí. Nos a saka un buki di poesia. Anto e tempu ei bo sa website tabata mas in ku awor aki bo tin app ku tur eseinan, ku Instagram, ku social media, ku Twitter, ku eseinan. No tin e tempu ei ta. Bo sa website ta e kos, hopi negoshi ta buska na website kesei. Anto bo sa. Ami ku Djispi, Djispi ta e anfitrion di e website, anto nos tin whatsapp, bon, nos tambe ta bai di website, no? Tambe nos tin buki poesia, anto nos ta bin ku e website ku tambe mes nomber ku e buki, Djis un Pensamentu. Djis un Pensamentu. Ora ku bo subi e website, pa nos hasi un tiki kurioso, ora bo subi e website aki di Djis un Pensamentu, kiko bo ta enkontrá? Sa, ora bo subi e website aki, nos ta un website ku sa masha relahá. Nos ta masha trankil, nos no ta pone kosnan muchu pisá, pero nos ta pone kosnan komo ku mi ta un eks dosente, nos ta trese kosnan edukativo si, pero no manera ku bo no ta bin realisá ku nos ta edukando bo ni nada. Ta p'esei, manera nos lema ta, Djis un pensamentu, un e-magazine pa inspirá, eduká, Konsientisá i entretené. Anto nos tin tur e sekshonnan i nos tin diferente rúbrika. Bou di inspirá nos tin pasá diferente rúbrika ku ta inspirá riba diferente área. Bou di eduká tambe i bou di entretené i tambe konsientisá. Ke men asina ei nos tin sigur un 30 rúbrika asina ku bo sa ora bo subi nan tin ke ber mas tantu ku arte literario, esei ta sentral, pero bo sa bo por a yama ku kosnan. Masha como cu ta un magazine, no si cu Floria haci un tiki dushi tambe, bo sa bo haci un receta. Oh! Si, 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 si. Anto e beki ta galiña stoba, nos di mi ruman Holanda ta yuda mi semper ke paki saca potret, anto bo sa pasobra nos ta pensa riba tur hende. Por ehempel, e, e nos studiantenan na Holanda, nan subi nan pone esa na un manera masha trankil como ta tra un bon galiña stoba cu un bon saus, cu bo no ta imagina bo. Tambe nos ta arte literario. Pero bo ta yama p'esei nos tin puzzel tambe. Den e kaso di ya puzzel di palabra e yama morde bo rabu. Bo sa un kolebra, bo tin ku traha puzzel dor e kolebra morde su rabu. Anto bo sa kon nos tin chiste, nos tin charada, nos tin poemanan ku ta inspirá naturalmente. Anto nos tin por ehèmpel den esun di inspirá. Nos tin kosnan ku ta laga bo nabegando, ku ta trese pensamentunan pa bo keda meditá riba dje. Tin bia nos tin video tambe, no? Tambe nos ta teksto, teksto, letra, nos tin video. Sa oyendia bo sa kon tin YouTube i tur esei. Korekto, kosnan visual bo sa pa pa alagrá. Nos tin pinturanan, keseinan tambe. Anto mi tin, por ehèmpel, den esun di inspirá mi tin un rúbrika ku yama Honor na Outor. Tur biaha ora autor. Tur biaha ora ku nos saka un edishon nos ta duna honor na bo sa un autor sea lokal òf internashonal. Durante e dies añanan nos a repartié, anto e aña aki mi a duna honor na mi tata defuntu pasobra el a saka un buki ku ta un historia real. E buki yama Bida di un Sipia. Anto bo sa mi di dies aña mi ta dediké na mi tata. Anto bo sa mi di dies aña mi ta dediké na mi tata, bo sa mas ki bien. Anto boy dje tin un rubrika ku yama Tuma Boka, bo ta haña dos fragmento dje buki den dje. Tambe asina nos tin kosnan, cosa leuk, pret, pero nos tin kosnan tambe ku bo ta pone bo pensa. Ora ku mi skucha Sra. Kathleen papia duna un bista un tiki asina di lokual ku e website aki ta duna, mi por komprende ei ku e ta un website. Un e-magazine ku ta pa tur edat, bo por bisa. Tur edat, korekto. Pa tur edat, sí, sí. Nos ta, nos ta konsentrá mas tantu si riba diestres aña bai ariba, pasobra bo mei sa por tin algun chiste ku algun ku ta un tiki bo sa. Pikante, sí. Nada for òrdu, sí. Nada for òrdu. Absolutamente, sí, sí. Djis, djis pita un tiki, bo sa, un tiki travieso, un tiki mala mucha, pero nechi sí, bo sa. Anto. Pero si, nos ta preferá dje tres aña bai ariba, pero ya, bo por subi, tur hende por subi, si bo sa bo ta haña kosnan prèt pa wak, bo ta haña kosnan, bo sa ku ta eduká, anto djispi aki ku ta nos anfitrion, awor aki e tin un blog. Kaya, anto kita konta riba e blog, e blog ta masha en. Awèl, nos ta e, nos ta bai ku tempu, no? Pero djispi tin su blog, anto bo sa komo ku nos a kumpli dies aña, nos a disidí nos nos ta hasi na kuater idioma, Carlton, kuater idioma, ke men awor aki bo ta haña e mes website na papiamentu, Bo ta switch bai na e bandera hulandes, bo ta haña full na hulandes, bo ta bai na spañó, full na spañó, si ta ingles ta bo kos, bo ta bai na ingles, full na ingles. Oh, Djispi ta tur banda! Djispi ta multikultural, multilingual. Fantástiko! Ke men, bo ta skohe e idioma ku bo ta sinti ku bo aden. Klaro, papiamentu ta nos idioma di kas, pero bo sa mas e universal, pasobra bo sa awendia prinsipalmente ku kuenta di toke di keda, nos ta tin lockdown ku tur eseinan, anto e unda ku bo ta. Ken ku ta ori ku por ta interesá por wak anto si ta e idioma i ta esun ku ta ta trèk bo mas bo ta komprendé mas bo ta bai na idioma. Klaro, esei ta bon. Awor djispi tin un otro kos tambe pa komunidat, pasobra den e selebrashon aki mi a komprendé tin un anderanje, tin un koi, tin koi selebrá huntu ei. Sí, sí, nos ta selebrá, nos ta selebrá grandemente, nos a pensa, bo sa komo ku nos ta un wèpsait di teksto, di palabra, di poesia, keseinan, kiko mas mihó ku un konkurso di poesia. Bo sa kon poesia, anto Como atrobe nos tin website bo sa relaha nos ta djis pa kita chill bo sa mane bo sa di direct en Un ta chill stress hopi. Djis pa ta gusta chill wak su direct en chill Nah ya dushi yu. Ke men si nos relaha awel den e sentido ey pues nos ta bini cu e concurso di poesia for di algo cortico ke nos no ta bay cansa bo bo tin mas skibi algo largo. For di sinku verso òf liña, ta un, dos, tres, kuater, sinku, bo por kuminsá bai ariba te na 20. Te men si bo ta haña, no, mi mester tin mas espasio pa mi ekspresá mi mes, bo ta bai te 20. Pero si bo bisa, no, kos ku diku manera awendia haiku ta masha importá, masha konosido. Masha konosí. Haiku, bo ta skirbi bo haiku, sinku, shete, sinku sílaba. Pensa profundo kòrtiku manda bo haiku. Anto nos ta, wak, nos ta evaluá, pasobra tin bia un hende ta pensa por ta, no, mi skibi mas tantu, mi ta, mi tin mas chèns. No, nos ta evaluá, si, wak kon bo kreatividat, kon bo ta, bo sa kon bo a ekspresá bo mes, esei nos ta evaluá. Ke mester sea sinku òf 20 tur tin e mes chèns. Ok, e ke mester ta un kompetensia. E ta un, korekto, e ta un kompetensia, e ta un konkurso kaminda nos ta animá tur hende pa partisipá. Bo tin ku mand'é. Bo mester tin 13 aña bai ariba si Men pasobra ku kos ta keda foi Si, si, 13, si. ok. Nos website ta foi 13 te shen plus, ke men di hende grandinan tambe ta stimula nan pa skibi esaki hendenan ta sinta, manera nan ta sinta wam ainda, asina ke mainta kaba, tur mi madi hasi ku e papel, kuminsa skibi di algu. Anto bo sa loke ta bon komo ku nos manera mi a bisa, nos ta chill, nos ta trankil, nos ta laga pa e partisipante mes kohe su tema. Nos no ta bin impone riba bo, bo tin ku skibi di tal kos, bai pensa, no, no, no. Si bo ta sinti bo bon den Naturalesa, bo stima naturalesa? Skibi algu tokante, sea ta un haiku òf un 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 limerick òf un ta masha hopi di e e e tipo di poemanan aki òf bo mes su poema. Nos no ta pone stress riba bo ke mester ta tal. Tambe bo mes bo sinta pensa, bo sta liber di bo sina kon bo ta skibi bo poesia. Ke men februari drentando aki ta San Valentino. Korekto, Nos hendenan ta hopi romantiko. Oh, ke men mi ta spera ku esei parti tambe nan por pensa manda algu romantiko. Klaro no. Bo ta habrí bo mes ta skohe bo tempu. Awor wak, pasobra mi ta imaginá mi ku hopi hende na kas tin hopi pensamentu men ko kume sneki. Bo ta sinta wak meinta un pensamentu ta dal na bo mente, ba ku eskibié. Mas aki ratu bo ta bai bo ta bai amplia riba dje. Korekto. Te ki dia mi tin ku mi por entregá mi poesia, mi pensamentu, mi haiku? Awor aki nan tin te dos siman, ke men fo'i dje awor aki nan tin dos siman pa nan pensa Kiko nan ta bai skirbi? Dje sinku di februari ta e fecha limite e ora ei. Paso ya bo tin ku pone un fecha si bo sa kon pa, pero nos ta spera ku nan lo por manda prome ku e fecha ei. Anto si ta bo ekspreshon manera hopi biaha mi ta bisa nenan paso tin biaha hende ta pensa ku. Nan hasta paso mi ta na skol anto mi ta yami ku alumnonan ta bisa si pero poesia ta laf esei nan ta bisa poesia ta laf abo no ta hasié laf paso bo sa kiko mi ta bisa nan hopi bia paso nan ta kere ku poesia tin un malchi un malchi ta asina e mester ta anto mi ta bisa nan no bo por skibi bo poesia manera bo ke si bo ke usa bo lenguahe bo sa si bo ta sinti ku bo sa bo ta usa bo lenguahe bo sa mas moderno hasié bo ta liber paso e ora e ta bira un poesia di bo kreashon anto ami ta wende ku hopi bia ora mi hasi kos mi ta gusta un toke inovativo. Anto mi ta bisa nan, Tribi hasi algu, pasobra si bo dis ekspresá bo mes no ta sali kosnan bunita. Dikon? Pasobra ora bo ta ekspresá bo mes, bo ta ekspresá bo kurason, bo ta pensa bo sintimentunan, anto bo e ta e ta sali masha fásil riba papel ku si bo ban fòrsa, ai djo mi tin ku rima, dilanti mester bin tal kos, e le e palabra aki mi tin ku ripitié na final, ya bo tin strès. Anto bo no ta risibi un kos Ta un komposishon bo tin e di festival tumba. Ba buta yen kos. Yen por riba dje kaba hacia pisá. Sí, sí, hacia pisá, anto riba ta ñe laf, laga para. Pero no, si bo skibi bo kos tin bia kos simpel ta bunita, bo tende? Simplesa no ta un kos masha bon. Awor aki minimalistic den diferente area di arte. Nos ku ta millennials nan ta gusta kosnan minimalista. Korekto. Anto yori bo por si bo poesia tambe bo sa trankil simplemente expresá, anto yori ta sali kosnan bunita. E mester ta Video of e mester ta skibi? Kon E mester ta skibi. Bo ta mand'é, si bo ta mand'é nos tin un email, e mester ta skibi. Bo ta mand'é na nos website. Despues bo sa si bo ke bo traha un video di dje, bo por parece, pero pa awor aki nos ta prefera ya tur e ta keda igual tur ku nos haña. Nos ta prefera bo mand'é e ori. Bo ta mand'é skibi na nos website djispi at djisunpensamentu punto com entre sinku verso liña pa 20 liña bo ta skibi ekspresá. Na mi wak kiko mas si bo ta habri n'e topiko bo mes ta skohe topiko ke men anto na tur e kuater idiomanan no pasobra nos website tòg ta na kuater idioma ke men di si ta papiamentu si bo ta ekspresá bo mihó na spañó dal bai na spañó si ta hulandes dal bai na hulandes i si ta ingles ingles ke men e kuater idiomanan e papiamentu ingles spañó hulandes kua di nan bo ta wak kua bo ta skohe traha Pero e no mester ta algu existente caba si no. Bo bay cu e constituente manda cu bo no. Juist. Saca bo cos bo mes traha bo cos mande trankil. Original correcto original. Si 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 bo wesa. Nos no bay no haci jaca. Si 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 no. Djispi djispi tin wowo riba tur cos. Ah djispi sa tur cos djispi ta pensamento tur nos pensamentonan djispi ta na altura di dje. Awor di esnan cu entrega Ku nan tin te dia diesinku di febrüari pa hasi esaki. Tin un fecha mará ku kisas a bai anunsiá e ganadornan? Sí, nos a pone ku pa den luna di mart, kuminsamentu di mart, nos lo anunsiá e ganadornan. Anto nos lo hasi e públiko tambe, kende nos lo bai manda, mi ta kere, online p'eseinan, hendenan lo haña sa e orita ken ta e ganadornan, ku nòmber di nan, nan poesia, tur eseinan. Anto nos lo bai tin un rúbrika spesial kaminda nos lo pone nan. Tur nan datonan i e poema tambe no kende nan Claro, anto si nan ta biba na Kòrsou, kual kos nos por laga nan biaha den meida pa nan bisa nan Lo ta great, si. Nan verso, nan poesia, no? Si, lo ta great, awel si. Claro, ke bendia bo sa bo ta hay un kos extra tambe riba dje, no? Korekto. Awor, pa pa nos bai pa un pausa komersial. Ami no ta bon den trese poesia, pero por ta Kathleen ku tin mas eksperensia por duna nos, paske ta un chikitu. Bo, mi por duna un haiku, algu chikitu, bo sa, pa mi no bai, bo sa strobe ne nan kere ku nan tin skibi algu la. Aha, pa no spanta nan. Algu chikitu ku ta laga bo pensa, komo ku nos ta papia pensamentu. Mi tin un haiku den mi buki Djis un Pensamentu ku ta bisa asina aki, Djis analisá ta simia ta pari kompai katumbon. Djis analisa. Ta simia ta pari kompai katumbon. Un pensamentu. Korekto. Algu chikitu. Algu chikitu. Por bira algu mahestuoso. Anto e ta bunito pasobra e ta un pensamentu salí for di abo, señora Kathleen. Pero den mi mente ya kaba mi a kuminsá visualisá e palu katumbon. Ke bo mira no pensamentu ta sigui trek mas pensamentu. Temporada, si, tin un liña tambe, nan ta bisa na ingles stream of consciousness, tin bia un pensamentu ta hiba bo ei, ta hiba bo ei, bo ta termina un kaminda, bo ta kòrda manera antes na chikí nos ta bisa di otro sorea, anto na final ta sali algu total otro. Fabuloso! Ey, mi ta kere ta great pa nos tambe si abo tambe tin un pensamentu, bo no mester ta escritor. Djis lokual ku ta biba den bo kurason, bo ke pone riba papel, anto ya bo sa mandele Na djispi at djisunpensamento dot com asina abo tambe por ta parti dje kompetensia interesante aki ku sigur lo laga Kòrsou konosé artistanan nobo. E por ta di Kòrsou, Boneiru, Aruba, Hulanda. Rònt mundu e por ta. Anto ta bon pa nos bisa ku nos tin premio den e trend di komo ku nos ta di teksto p'eseinan. Nos tin un online store, nan ta gana buki i CD di nos online store. Pasobra mi tin CD, mi ta konosé komo Tanchi Ketty tambe, ke men buki i CD i un sertifikado di ekselensia pasobra pa nan broma kuné, Hey, mi ta un dje dies ganadónan, pasobra komo ku ta dies aña, nos ta bai tin dies ganadó. Kada dies hende tin chèns di gana. Eric, nan tene un bunita sertifikado di ekselencia. Fabuloso. Danki tambe ke Tita pasa serka nos kuminda chispi pa nos. Si, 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 mi ta kumind'é. Anto nos ta bira otro bek pa duna e un bista tambe ken ta diesnan ku a sobresalí. Si, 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 masha danki. Angie, nan a bisa bo riba e luna aki ta luna nobo i oportunidatnan nobo. Kisas nunka bo pens'é, pero kisas abo tambe por kompetí den e parti aki i saka talento ku abo nunka pensa ku bo tin. Bam un pausa komersial, ora ku nos ta bek nos tin mas pa bo den Mainta.